Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 27 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, travay pe entansifye pour tenny sa dife ki pe kontinyen pran lo landfill 2 Providence depi boner apremidi. Touzour dan bilten, Lakour Konstitisyonnel in rezet demann bann avoka pour le trwa ziz sorti dan ka ki'n anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon. 12 pyonye dan lendistri tourizm i ganny rekonnet atraver devwalman plak komemorativ kot Lakademi Tourizm ozordi. E pour komemor Lazournen Mondyal Tourizm ki ozordi le 27 Septanm, touris in ganny en apersi kiltir Kreol dan Zarden Botanik. Annou vwar bilten an detay. Travay ankor pe kontinyen pour tenny dife ki'n pran lo landfill 2 Providence. Dan 7h30 aswar, se koumsa ki sitiasyon i ete. Tou bann lazans konsernen, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, lapolis, LWMA e lezot pe esey met sa dife anba kontrol. Anefe, sa dife ti konmanse boner apremidi, e ver 3 er, ler nou lekip ti laba pe filmen, sitiasyon ti paret anba kontrol. Sa dife, parey nou'n dir, i lo landfill 2, landfill ki pe servi konmela pour zet salte. Ler nou ti koz avek portparol Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, i ti dir ki zot ti'n ganny alerte dan ver 1h30 apremidi, e zot ti deplway en masin pour kapab met dife anba kontrol. Nou'n anvoy nou en masin pour nou sey, pour nou vin vwar egzakteman ki sitiasyon pour nou kapab etabli e pour konnen ki egzakteman nou bezwen fer. E once ki nou bann zofisye in arive, nou vwar pour sitiasyon i en pe grav, zot in call pour lasistans, so, e la nou'n monte pour nou kapab donn maksimonm lasistans ki bezwen. E pour nou kapab fer en travay parey ou vwar, nou pe travay ansanm avek LWMA, DRDM e lapolis i la, tou bann lazans konsernen i la, pour nou kapab sey mentenir e met sa sitiasyon anba kontrol. Letan ou dir met sitiasyon anba kontrol, ki zot in fer ziska prezan? E petet kekfwa si ou ti kapab donn nou en lide ki grander teren la ki pe ganny afekte ek dife? Letan nou pe get sa teren aktyelman la ki pe brile, i pe donn nou en area apepre 120 met par apepre 60 a 80 met larzer. E aktyelman la ki nou pe fer, nou pe esey met dife anba kontrol, nou servi rakor delo. E alor, diskisyon in ganny fer ant LWMA, DRDM e nou osi. An konsiltasyon, nou kapab ganny coral fill pour nou kapab konmans kouver sa dife avek. Fason pour dir sa se kouver li coral fill. Nou napa lot fason. Me selman nou bezwen fer li dan fason byen akoz landfill 2 aparaman pa ti pe servi, ti aret ganny servi, e ti napa en semen apropriye pour mont anler. So nou bezwen kree sa semen pour mont anler, kree lespas anler, pour bann transpor kapab monte vire e kree landrwa pour nou kapab ganny coral fill, pour nou kapab vin kouver li avek. Napa lalimyer lo sa landfill ki ti'n fermen pour zot kontinyen travay pandan lannwit? Lalimyer zanmen in annan. Me selman nou travay ki mannyer nou kapab e kot nou kapab pran maksimonm prekosyon, nou pran prekosyon pour protez nou staff. Nou war osi lafimen ki pe sanze avek direksyon divan e i annan lafimen par ler ki ariv ver montanny, savedir kekfwa pe ariv dan bann kominote kot bann lakour. Ki ou komanter lo la? Van swet ankor pe vante, so nou annan, byensir nou annan sa divan ki kontinyelman desann Bonville, e sa i pou, as long ki sa dife kontinyelman alimen, i pou kontinyelman afekte kominote ki par anba li. E parey la, aktyelman la, divan i tonm net, lafimen mont drwat anler. So, ek divan ki varye, so sa i afekte, byensir i afekte popilasyon ki lafimen i arive, sirtou Providence. E menm anvil tou mon kapab dir, ou pe santi sa loder lafimen. Depite Sef Egzekitif LWMA, Raoul Manglou, in osi koz lo lentervansyon ki sa lazans pe fer pour tenny sa dife. Sa lensidan in arive, i malere, e nou, a sa pwen, nou'n demobiliz tou bann resours ki nou annan pour nou kapab esey met li anba kontrol avek led bann lezot antite parey SFRSA, DRMD, lapolis, etsetera. Ou'n mansyonn pour kouver dife avek coral fill. Ki mannyer sa loperasyon pe deroule? Kouver dife, nou annan nou en stockpile, nou annan en emergency stockpile anler, i laba, Ile Aurore. Sa i ganny rezerve pour bann ka emergency zisteman. And nou'n fini deploy heavy machinery avek bann kamyon 15 a 20 tonn. Nou deza annan dan nou lalis, nou ti fer ekspresyon pour bann dimoun vin anrezistre avek nou, e ler i annan bann lensidan koumsa, nou zis mobiliz zot. E i annan en group laba, apre i annan heavy, bann gro masin, excavator, et cetera, isi lo landfill. Kan fire services, loperasyon i konm swivan. Kan fire services i pez en pe dife, nou vini, nou kouver li. Landfill son fason ki nou travay li, nou ranpli li, i pou vin parey en montanny, en piramid. So, i annan son semen nou fer pour nou access li. I annan, anefe, avan nou ti aret servi li, ti annan son semen pour ariv anler, apre nou'n aret servi sa semen akse. La i annan zis en matter of nou reouver sa semen. Nou pou annan plis detay lo sa dife pli tar dan nou bilten. Pour lemoman, nou kontinyen avek lezot nouvel. E Lakour Konstitisyonnel in rezet demann bann avoka pour le trwa ziz sorti dan ka ki'n ganny anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon. Sa lamannman i fer provizyon pour militer fer bann loperasyon avek lapolis e osi donn zot menm pouvwar avek lapolis anba Konstitisyon. Se le 31 Me sa lannen ki Lasanble Nasyonal ti aprouv 10yenm lamannman dan Konstitisyon Sesel. E Prezidan Wavel Ramkalawan ti donn son konsantman sa lalwa de semenn pli tar. Sa lamannman i fer ki lafors militer Sesel i ganny menm pouvwar ki lafors lapolis anba Konstitisyon. Sa i menm si pei pa dan en leta dirzans. Tel ki pouvwar pour aret dimoun, fer lafouy, sezi keksoz e plizyer lezot ankor. E apre de trwa mwan ki sa lamannman in pran lefe e plizyer konplent kont bann loperasyon ki lapolis in fer konzwentman avek militer, en ka in ganny anmennen ankour kont sa lamannman. Dan en pa istorik devan Lakour Konstitisyonnel, Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman, ansanm avek Lasosyasyon bann Avoka, in anmenn sa ka kont 10yenm lamannman Konstitisyon Sesel. Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden ansanm avek Ziz Mohan Bhuran e Ziz Basil Adlin in konmans ekout sa ka bomaten. E pour konmanse, le trwa avoka ki pe reprezant sa trwa antite ki pe anmenn sa ka devan, ti an prive demann sa trwa ziz pour sorti konman ziz dan sa ka. Sa demann in ganny rezete e Sef Ziz Ronnie Govinden in donn sa trwa avoka, Divino Sabino, Conrad Lablache e Georges Robert, 14 zour pour fer zot laplikasyon an ekri, avek dekwa rezon akoz zot krwar ki le trwa ziz i merit sorti konman ziz dan sa ka. Ombudsman, Madanm Nicole Tirant-Girardy, i dir ki sa trwa antite i santi ki sa lamannman pa anliny avek Konstitisyon. Lefet ki sa trwa lenstitisyon ki annan en devwar konstitisyonnel pour sirvey Konstitisyon, i santi pour dir Konstitisyon, sa lamannman Konstitisyon in ganny fer dan en fason ki nou pa krwar i en bon fason, i en fason ki devret ganny fer. Se sa ki nou pe demann avek Lakour pour rektifye sa, ou pour donn gidans a lavenir pour ki mannyer keksoz ava ganny fer. E lentansyon se zisteman parski nou tou le trwa, sa lenstitisyon i krwar lamenm fason, i vwar keksoz dan lamenm fason. Recuse i en modalite lalwa, en teknik lalwa, kot si ou santi pour dir sa ziz i annan konesans dan en keksoz, i annan en lenplikasyon dan en keksoz ki ou pe met devan li, ou demann li pour tir, Kreol i dir sa tir lekor, dan sa, konmsi pour sorti dan sa case pour li pa donn son zizman ladan. Avoka Mohammad Sali pe defann Leta dan sa ka. The position of the President, the National Assembly and the government is that they will be objecting strongly to the petition. The matter today that's been raised by the petitioners is whether or not the bench of the Supreme Court should recuse itself. That matter hasn't yet been served upon the respondents. When it is, we will then take a position and respond accordingly. Lakour Siprem in fer sorti en lot lord konsernan sa bann par ki Manmzel Farine Rajan ti'n aste an 2016 dan en lakonpannyen Sengapour. E yer ankour, Ziz Burhan in ordonnen ki personn pa vann oubyen diminyen valer sa par aste dan AP Towers Holding Pte Limited. Nou a rapel ki le 23 Out sa lannen, Ziz Mohan Buram ti donn lord ki sa bann par i ganny remet avek gouvernman Sesel. Nou a osi rapel ki lakour ti aprann ki sa bann par, estimen i vo ant 3 a 4 milyon dolar Ameriken, ti'n aste lo lapar Msye Mukesh Valabhji e ki en fo dokiman loan ti'n ganny soumet pour satisfer sa lakonpannyen e lotorite regilatwar Ameriken ki Manmzel Rajan ti'n aste sa bann par dan en fason legal. Manmzel Rajan in aksepte atraver son avoka Daniel César ki in azir ilegalman letan i ti aste sa bann par pour Msye Valabhji e i pa'n konteste sa lord. Nou a osi rapel ki dernyen fwa ki ti ankour, komisyon ti retir tou sarz kont Manmzel Rajan ki an retour i vin enn zot temwen. Swivan sa ki'n pase ankour yer, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Me De Silva, in dir dan en kominike ki sa komisyon pe al pli lwen an deor Sesel pour anmas levidans koripsyon e blansisaz larzan, e avek lasistans kontinyel bann partner global, i pou kontinyen fer dimoun rann kont pour zot aksyon koronpi e pour anmas larises mal aki. I azoute ki a en moman donnen, komisyon pou demann lakour pour fer en lord anba lalwa byen ki'n gannyen atraver aksyon kriminel pour ki sa bann par i ganny vann e larzan ranmase i transfer dan kof Leta Sesel. Osi ankour ozordi, ka trafik imen kont sa 11 Iranyen i kontinyen e prosekisyon in fini prezant son ka. Son de dernyen temwen ozordi i en Italyen dan lafors gard lakot ki'n rakont bann levennman ler gard lakot ti al sez NDB Stokke lo bato naval Endyen e osi pran kontak avek lekipaz sa dav Iranyen ki zot ti trennen ziska dan por Sesel. E dezyenm temwen ti en ansyen akize ki'n plizoumwen donn menm detay bann levennman parey viktim dan sa ka NDB Stokke in donnen. Sa ka pou kontinyen dan 2 semenn, kot ladefans pou konmans prezant son ka. Dan en lot ka ki'n repas ankour ozordi, Eliston Wadugo Patia, i akize dan ka mert kont son madanm ki ti arive an Zilyet sa lannen, in rimann pour ankor 14 zour. An atandan, i pou bezwen rod en avoka pour defann li. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir i vre ki Minister Lasante i annan serten defi, me i pa sa defayans ki dirizan lopozisyon in koz lo la dan son PNQ dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Peggy Vidot ti dir ki menm pandan letan pandemi COVID-19, moral in reste touzour o dan Minister Lasante. Kestyon dirizan lopozisyon, private notice question, pour Minis Lasante, ti annan plizyer laspe: defayans dan sistenm lasante, moral ki ba dan Minister Lasante e mank latizann dan minister. Eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon kler e detaye lo ki gouvernman pe fer pour adres plizyer defayans dan Minister Lasante, tel konman mankman latizann, kondisyon lekipman, moral staff dan servis swen lasante e nivo servis ki piblik pe aktyelman gannyen? Mersi. Larepons Minis Peggy Vidot pour sa bann kestyon ti en kestyon, swivi par leksplikasyon akoz ki i pa ti pe aksepte sizesyon fer par dirizan lopozisyon. Dan mon refleksyon personnel, mon forse demann mon lekor en kestyon. Ki defayans e ki kantite defayans ki annan dan Minister Lasante ozordi ki ti napa avan sa gouvernman ti vin o pouvwar? Mon larepons, Mr Speaker, i senser e onnet, se ki i annan bokou mwens. Annefe, depi ler sa nouvo gouvernman in pran bat, toulezour nou pe redres e adres serten defayans e avek travay dir nou bann staff devoue lo tou nivo, nou pe amelyor sistenm lasante toulezour e elev moral. Dan sa dernyen 2 lannen ki'n pase, nou'n konmanse e dan detrwa mwan nou pou fini konstri nouvo lopital La Digue, ki Digwa ti'n ganny promet e ki ti paret ki lannen apre lannen ti reste en promes vid. Sa i elev moral staff lo La Digue, akoz zot konnen ki byento zot landrwa travay pou pli konvenab. Nou'n konmanse e nou pe al termin konstriksyon lekol NIHSS ki ti'n abandonnen. Sa i osi elev moral etidyan ek staff kot NIHSS. i pou ede pour nou atir plis etidyan pour pran en karyer dan lasante kot nou manke. Bann ki ti santi ki fer sa traze sorti dan sid pour al nor, East Point, i tro bokou pour zot fer toulezour. Moral staff ti ganny eleve ler zot ti kapab donn swen pasyan COVID dan en fasilite izolasyon. Ankor, sa gouvernman in batir sa fasilite dan en pli pti gin letan posib pour anpese nou vwar pasyan pe ganny sonnyen dan koridor parey nou ti vwar dan medya dan serten pei. Minis Vidot ti dir ki olye defayans, li i vwar defi dan son minister. Konsernan moral, Minis Lasante in dir ki malgre tou moral sa pros 2000 travayer dan sekter lasante i o. Annefe, i pli o ki in zanmen ete. Laplipar staff pe travay kor e am pour adres bann defi lasante ki nou sosyete pe fer fas avek. E zot pe fer sa avek bokou profesyonalizm. Sa ki staff lasante i bezwen, se pa zis kritik, me plis lankourazman e plis apresyasyon. Ti annan plizyer kestyon siplemanter sorti kot dirizan lopozisyon, an partikilye konsernan mank latizann dan farmasi lopital. Dirizan lopozisyon ti osi sizere ki petet minis i merit met li pli azour avek sa ki pe pase dan son minister. Minis, sa ki mon pe demann ou se ki ou bezwen pran en lapros, ki ou bezwen al pli pre avek sa ki pe pase dan ou minister pour konnen kwa ki pe pase, as opposed to, sorry pour dir ou sa, me ou vin donn mwan en larepons siperfisyel e ou pa le adres bann size ki pertinan. Onorab, mon ti a kontan dir ou pour dir mon konnen ki defi ki nou pe annan e mon pe adrese. I pa zis la ki ou dir mon al gete, akoz mon'n fini regarde e mon konnen e nou pe met an mars diferan mekanizm pour adres serten defi ki nou pe kapab adrese. I annan en kantite defi, parey mon dir, ou dir mwan mon pe vin fer en speech ki napa sibstans, mon pe dir ou pour dir, mon fer referans pour dir serten defi i lonterm, i pa fek arive, e nou'n vin zwenn li e nou pe adres zot. Minister Later e Lakaz pe finaliz de polisi, enn lo Vulnerable House Repair e lot i proze Special Housing e Poverty Alleviation. Sa proze ti'n ganny met lo poz apre ki lodit dan Minister Finans ti idantifye serten defayans avek sa bann polisi. E dan bidze sa minister pour lannen prosenn, i annan larzan ki'n propoze pour adres proze Special Housing. Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, ti diriz en delegasyon kot Lasanble Nasyonal bomaten, kot in adres plizyer kestyon konsernan son minister. En kestyon ki MNA Beau Vallon ti demande, ti lo bann difikilte ki Minister Later ek Lakaz pe gannyen pour enplimant scheme pour Vulnerable House Repair e proze Special Housing and Poverty Alleviation. Sekreter Prensipal pour Lakaz, Denis Barbey, ki ti akonpanny Minis Billy Rangasamy, ti dir ki oparavan ti napa mekanizm kler pour kontrol e separ bidze ant sa de proze. Nou pa anvi ki nou annan de polisi pe reprezant pour de bezwen. Nou bezwen separ byen sa polisi Vulnerable Repair Scheme ki ava adres zis bann konponan reparasyon e sa Special Housing Scheme ki ava annan sa konponan zis konstriksyon si sa dimoun i annan son prop later. So nou ti bezwen fer sa separasyon sa de polisi pour nou kapab get byen egzakteman, par egzanp, dan sa ka Vulnerable Repair Scheme, lekel lazans ki pou pran sa progranm an men e lekel bann lazans ki pou kapab antre, donn bann sipor neseser ki pou kapab ede pour anmenn sa solisyon pour sa fanmir. Minis Rangasamy in dir toulede polisi i ekspekte konplete pli tar Oktob ou Novanm. Enn fwa ki Konsey Minis i aprouv sa de polisi, nou espere sa lannen, progranm Vulnerable Housing Repair and Poverty Alleviation pou ganny prezante osi avek Lasanble e pour nou, o pli vit posib, demar sa proze. Avan lafen sa lannen, minister responsab pour later pou annan en rezis pli kredib e konplet lo tou later gouvernman ki'n ganny arpante e anrezistre, enkli lo Praslin. Pour le moman, i napa kare later Land Bank ki dan lanmen minister pour alokasyon imedya. Me avek bi pour ed bann aplikan Praslin, parey tou lezot aplikan, nou pe demande ki bann manm piblik i idantifye bann later gouvernman si zot okouran, en fason ki, antretan, nou kapab kontinyen esey deblok enn de sa bann aplikasyon o pli vit posib. Si Bidze i ganny aprouve par sa Lasanble byento, pou konmans en proze Land Bank Salazie, ki pou donn nou anviron wit kare later pour alokasyon. I deza annan bann later ki nou idantifye e ki nou'n met a latansyon PS e osi CEO SIA. E mon kestyon i, eski i annan serten travay ki zot pe fer regardan sa bann later? Eski i pou annan bann diskisyon avek lotorite distrik ek DA pour nou gete petet ki nou kapab fer lo sa bann parsel? An prenan kont konman nou vwar sa bann kare later, nou bezwen fer sa bann analiz teknik pour nou vwar ki pli bon fason nou kapab devlop sa proze lo en stratezi ki soutenab e ki aplikab an relasyon avek Planning Authority, ki son land use requirements, etcetera. Ti osi annan kestyon lo ki pou arive lo sa morso later kot batiman IDC i ete Pointe Larue, e osi lo plan minister pour kree plis landrwa lwazir pour bann zenn detann. Enn fwa ki IDC i sorti dan batiman kot i ete, Minis i dir ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, pou pran kontrol lo zesyon sa landrwa. E i plan minister pour enkli landrwa lwazir dan tou son plan litilizasyon later pour sak distrik dan lefitir. Lasanble Nasyonal in konmans deba lo en bidze siplemanter pour sa 473 milyon roupi. Preske toulezan, gouvernman i anmenn en bidze siplemanter devan Lasanble. Sa se depans ki pa ti prevwar e gouvernman i forse rod permisyon pour depans larzan adisyonnel. Deba lo sa bidze pou kontinyen pandan sesyon demen. Lotorite Plan Sesel e Departman Lanvironnman in dir ki lanket ki zot in fer in montre ki travay kas later e eklersi teren Maro Koshon i ilegal. Zot ti ganny met okouran lo sa devlopman atraver en post lo medya sosyal Dimans le 25 Septanm. En lanket ti fer pour idantifye sa sit an kestyon. Sa de antite i dir ki, dan en kominike, zot in dir ki Lotorite Plan e Departman Lanvironnman pa'n donn okenn laprouvasyon pour sa ki pe arive laba. Kontrakter ki pe fer sa travay in fini ganny en notis pour aret tou travay lo sa sit. Lanket pe fer pour idantifye vre met sa later. Toulede lazans pe servi bann provizyon anba zot lalwa respektif pour fer sa ki responsab redres sa sitiasyon ki zot in dekrir konman vreman kritik lo sa sit e prosekit sa ki koupab pour en tel kalamite lo lanvironnman. Lotorite Plan Sesel i profite pour ankor enn fwa fer rapel manm piblik, espesyalman bann kontrakter konstriksyon ki en lofans anba lalwa Physical Planning Act 2021 pour fer travay konstriksyon ensi ki kas later e lateras san son permisyon e ki ansanm avek son bann partener kle, i pou kontinyen pran aksyon sever anver bann ki responsab. 13 dimoun ki'n travay ou ankor pe travay dan lendistri tourizm in ganny rekonnet dan en seremoni kot en plak komemorativ in devwale avek zot non lo la. Plizyer sa bann dimoun ki'n ganny swazir i ankor vivan e ti asiste seremoni ki ti fer bomaten kot Lakademi Tourizm La Misère, me par kont pour bann ki nepli parmi nou, zot ti ganny reprezante par en manm fanmir. Bann piyonnyen ti osi ganny en sertifika ankadre. Prezan kot sa seremoni ti Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Direkter Lakademi Tourizm e lezot o zofisye dan sa minister. Bann dimoun ki'n ganny swazir konman bann piyonnyen dan lendistri tourizm sa lannen ti ganny en lakey spesyal par bann etidyan Lakademi Tourizm. Apre, Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti annan mo remersiman lo lapar son minister e gouvernman pour zot kontribisyon anver sa lendistri ki pilye lekonomi pei. Each and every one of them, in their own way, trailblazers who challenged the odds with resilience and perseverance. Their indomitable courage and determination remain a source of inspiration for all of us. We have much to learn from their experience. That is why we should not hesitate to seek guidance and advice from them. And we should always include them in our activities wherever possible. Sete Minis responsab pour Tourizm, Sekreter Prensipal pour Tourizm e Direkter Lakademi Tourizm ki ti devwal plak komemorativ, e apre Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ti prezant bann pyonye avek zot sertifika, anmezir ki de etidyan STA ti pe tras parkour sa bann dimoun dan lendistri tourizm. Ti annan lakontantman e lemosyon lo figir bann dimoun ki'n ganny rekonnet pour bon travay e lanmour ki zot annan pour sa lendistri. En antreprener ki annan plizyer biznes dan lendistri tourizm, Joseph Albert, i eksplik son parkour dan sa lendistri. Mon parey sa bann dimoun ki en pe pli aze, parmi sa bann pyonye ki ganny sa pri. I tre tousan, tre tousan, akoz nou, nou santi ki kantite zefor nou'n fer. Tou ti konmanse an 1999, ler mon ti ganny ofer konpanyi NTA, ki ti pe ganny dispose of. E la, premye kou, mon ti dir sa lanvwa ki ti vin war mwan ki se en domenn ki Joe Albert in byen vwayaze, me zanmen in travay dan tourizm. I dir mwan, non, ou bezwen pran sa NTA. E la, apre, mon ti merge CTS avek Creole Holidays, nou'n fer Creole Travel Services. E nou'n vin en konpanyi ki aktyelman, an 2019, nou ti pe anploy 300 dimoun. E anmenmtan, ti annan en konpanyi bato ki ler mon ti direkter, zot ti'n fer en pe pti, mwan, epi depi mon'n pran, mon'n grosi, se laflot Cat Cocos. E ler mon'n rantre ladan, mon'n konmans ganny bann knock on the door, dimoun dir mwan, be i annan en lotel La Digue pe vann, ou gete si ou ti a enterese. Sa zoli lotel ki ou konn byen, Domaine de l'Orangerie. Mon remersye tou dimoun konserne. Fotespere ki dan 8, 10 an, sa zenerasyon ki monte i a'n pare to take the challenge. Nou, byensir, by then, nou a'n fini rann nou tabliye. Propriyeter Jardin du Roi, Micheline Georges, in pas plis ki 50 an son lavi dan sa lendistri. I dir se avek determinasyon, malgre serten difikilte, ki in reisi akonpli son rev. Mon'n konmans mon parkour 50 an pase. Ler mon ti annan 36 an, mon ti annan, mon parey Martin Luther King. I had a dream. Ler mon'n ganny sa rev pour mwan tourn mon lakaz kot mon bann zanfan ne, de mon zanfan, natirelman, bann fiy ti vin pli tar. Mon'n oule tourn mon lakaz dan en loberz. Mon koz avek mon mari, i dir mwan, ou pe perdi latet. Mon dir, non, mon pa pe perdi latet. Mon dir, mon pou al rod larzan prete, mon pou fer sa louvraz. I dir mwan, mwan, mon pa pe rann ladet pour ou, mon pa pe al prete ek labank, mwan, ou pou al fer ou zafer ou menm. Mon dir li, oke. Mon ale, mon al fer mon debrouy, difisilman, labank pa ti entertain mwan ditou. E ler mon'n sorti dan labank, mon ankoler. Me mon'n ganny enn mon dalon, mon zanmi, ki'n vini, in dir mwan, akoz ou ankoler? Mon'n dir li, i dir mwan, pa traka, nou pou fer sa, sa ki ou le fer, nou pou fer. Li dir, but it's a challenge. Ou konnen, en semen pour fer, pour arive. E ziska mentnan, nou pe travay menm. E konman mon kontan pour remind bann zenn osi, the only place success is before work is in the dictionary. You need to work. I dir en kantite, dir tourism, ou nepli annan en lavi. E mwan, mon annan 86 an. E mon travay 7 zour par semenn. E a lokazyon Lazournen Mondyal Tourizm, ki ozordi le 27 Septanm, Departman Tourizm in organiz en aktivite dan Zarden Botanik pour promouvwar kiltir kreol avek bann viziter. Ti annan diferan gato kreol, chips, dite e efizyon lokal ki sa bann touris ti byen apresye. Ti osi annan en benn ki ti pe anim lanbyans avek bann lanmizik tradisyonnel. Band Reviv Entertainment i anim lanbyans kot sa kiosk dan Zarden Botanik, kot ti annan bann pti manzay kreol ki bann touris ki ti vin la ti ganny sans gout sa laspe kiltir kreol. Lizanne Monchery, zofisye senior pour destinasyon kot Departman Tourizm. Kot nou kiosk, nou pe servi bann dite tradisyonnel. I annan en pti pe dite bigarad, en pti pe dite bann bazil, dite bazilik, i annan dite gro bonm. Tousala nou pe fer en degistasyon dite tradisyonnel avek bann pti manzay kreol. Par egzanp, nou moulouk, nou pou war nou bann chips bannann, mayok, apre i annan gato bannann, gato piman, tousala nou annan la, nou pe fer touris konmsi zis sample en pti git sa ki nou annan an plis. Bann touris dan 9 er bomaten, 10 er bomaten, i annan touris ki monte desann la. E nou pe fer li Praslin, nou pe fer li La Digue osi. E dan bann landrwa fokal kot touris i mouvmante dan lazournen. Pour nou zwenn tou touris, pa zis sa ki pe vin lo airport sa bomaten, me selman tou bann touris ki deza dan pei, pour nou fer zot sample en pti gin sa servis tradisyonnel ki nou annan. Sa kenzenn touris ki ti ganny sans gout sa bann dite e gato lokal ti pe byen apresye. So the tea is very good. I also like the way it is, it looks like, and it tastes really good. It's a great way to learn about the Seychelles. You can learn way much more if you have someone who tell you something about it. Sa i en lot aktivite ki Departman Tourizm in organize pour komemor Lazournen Mondyal Touris ozordi. I annan menm aktivite lo Praslin, sa in fer kot restoran La Pirogue, Côte d'Or. Bann dimoun dan restoran e lo semen ti pe ganny envite pour vin bwar dite, manz gato, fer nouvo konesans e apresye en pti lanmizik e ladans tradisyonnel, tousala gratwit. Tou manzay ti tipikman kreol e serten sa bann zengredyen ki'n servi ti sorti dan zarden restoran La Pirogue. Bann envite etranze konman Seselwa in byen apresye sa pti apremidi. I'm very excited to learn more about tourism in the Seychelles. I think there is a lot to learn from my country in England. It seems that you have made some very good decisions about how you manage tourists. So it's a lovely opportunity to come to this event to hear some music and also to taste some of the traditional foods of the islands. I mean, that's one of the lovely things about coming on holidays to beautiful places like this. Mon war in byen prepare, anefe. Epi osi, i pe anmenn nou en pti pe soule dan bann letan lontan, kot ti annan bokou bann dite efizyon. I fer sa zenerasyon reviv sa letan. E menm zot snack osi, ler ou pe regarde, i anmenn nou en pti pe dan letan lontan. Parey gato mayok, konfitir papay trounen, bann keksoz koumsa, konmsi ki bann zenes pa tro konnen. So, i anmenn zot en pti pe ladan. The tea are delicious and the music here are happy and I like dance with it. Departman Touris i byen satisfe avek lafason ki tou keksoz in deroule. Sa lannen nou pe selebre senkyenm festival tourizm isi Sesel. E parey ki Minister in dir, zot in desantraliz en pti pe sa bann aktivite partou lo bann zil, ki enkli La Digue, Mahé e Praslin. E zanmen ki zot in bliy Praslin, vi ki Praslin i ganny trouve parmi bann pli zoli zil dan Sesel. Ensi ki nou annan nou bann plant andemik, byen koni konman Coco de Mer e nou Vallée de Mai osi. Retire osi nou bann lakomodasyon isi lo zil ki nou akeyir bokou viziter tou le lannen. E Praslin i reste en bizou inik osi parmi bann zil Sesel. Ozordi nou pe fet lafet touris. So nou bezwen fer nou bann kliyan konnen pour dir zot spesyal. Alor ozordi zot lafet. So tourizm in met an plas sa aktivite pour zot kapab enjoy. Lazenes United Seychelles in adopte kat nouvo rezolisyon dan kad zefor pour kit sa parti relevan e azour avek bann konsern e lenspirasyon bann zenn dan pei. Sa ti fer dan konferans zeneral Lazenes United Seychelles. You, zenn ini, determinen e konpetan, abiye dan nou drapo nasyonal, senboliz patriyotizm, touzour pare pour travay e defann nou pei dan nenport kwa. Parmi sa kat rezolisyon ki'n ganny adopte i sanzman dan logo ek moto Lazenes United Seychelles, ki sorti Lazenes Lepep se nou lavenir, pour vin United Seychelles Youth an avan ver lavenir. Se Chairman Komite Egzekitif Nasyonal Lazenes United Seychelles, Dennis Rose, ki ti devwal sa nouvo logo ek moto. Dan son ladres, Msye Rose ti demann bann zenn pour vin pli aktiv e ralye ansanm pour ki i ava annan en vre sanzman dan pei. Lazenes, dan tou sa ki nou fer, i enportan ki zanmen nou perdi direksyon. Ki nou reste touzour disiplinen e pli enportan, pa zanmen bliye kot nou sorti. Sa i ava ed nou pour kapab konpare kot nou ti ete, kot nou ete ozordi e kot nou anvi ale. Parey nou Prezidan parti i dir, annou fer Sesel fyer ankor. Wi, nou pou fer Sesel fyer ankor. E nou pou vreman travay. E nou pou fer li pour tou son zanfan, me non pa zis pour son bann kapitalis. Lezot regilasyon ki'n ganny adopte pandan sa konferans i Kod Etik Forum Lazenes United Seychelles, langazman bann zenn pour donn zot sipor sa parti politik, osi byen ki son bann dirizan dan prosen eleksyon. Katriyenm rezolisyon ti baze lo langazman Lazenes United Seychelles pour travay an solidarite avek bann lorganizasyon lazenes atraver lemonn. Depite Prezidan par enterim United Seychelles, Dokter Marvin Fanny, i dir ki se bann zenn ki pou defini lavenir pei. Letan mon regard zot ozordi, mon vwar bann zenn dinamik e determinen. Mon santi zot langazman pour anmenn vre sanzman dan nou pei. Mon annan lespwar ki sa soufrans ki nou pe santi ozordi pa pou reste pour leternite. Sa bann diskriminasyon pou terminen byento, pouvwar pour redres direksyon nou pei i dan zot lanmen, i dan nou lanmen. Les nou aksyon koz pour li menm. Lo sa not, mon le met zot an gard ki travay pa fasil. Nou bezwen reste determinen e rezilyan dan nou konviksyon e pa les personn detourn nou kont bann prensip nob ki'n toultan gid nou parti. Sete an Fevriye 1969 ki premye mouvman lazenes apele Lig Lazenes SPUP ti vin an egzistans. E depi sa, menm si a plizyer repriz sa parti in sanz son non, in toultan annan en mouvman lazenes ki ede pour partaz lideolozi sa parti. Pour sa prosen 3 an, se bann manm Komite Egzekitif Nasyonal Lazenes United Seychelles ki pou annan sa responsabilite. Lo sa komite, i annan en reprezantan sorti dan sak distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue. Senkyenm edisyon Seychelles Fashion Week ti lanse yer swar kot Maison Marengo Au Cap. Dan sa seremoni, ti annan plizyer stilis ki ti vin montre zot koleksyon. Parmi ti Charlie's Studio ki pe partisip pour premye fwa. Dan sa defile, ti osi annan koleksyon detrwa artis enternasyonal. Ti osi annan donasyon 50 000 roupi ki Sepearl ti'n fer avek fondater Seychelles Fashion Week, Terry Carola. Lansman senkyenm edisyon Seychelles Fashion Week ti konmans avek en defile koleksyon Charlie's Studios. I premye fwa ki i pe partisipe. Son bann lenz i fer avek latwal koton. Charlie's i en etidyan, me malgre sa, in fer en letan pour fer sa koleksyon e i tre satisfe avek rezilta. Mon'n fek sorti Lerop, mon al kot Terry pour mon rod en kontak enn mon bann miss ki ti aktyelman introduce me into design. And in demann mwan si mon ti anvi fer, so mon'n dir wi. So, mon krwar egzakteman mon ganny manke en mwan, 3 semenn pour mon fer li. Mon krwar pour sa letan ki mon gannyen, mon'n fer pli byen, pa pli byen ki mon kapab, like, I feel like, you know, there's always room for improvement, but for what has happened today, I'm happy with what came out. Aktyelman, sa bann design mon'n fer li avan mon al lekol Lerop, e mon ti krwar i ti pou zoli pour mon, like, montre ki mon'n fer avan mon al lekol pour sa, e ki mon kapab anmenn li an real life pour tou dimoun war ki mannyer i ete. La mon actually mon pe met en keksoz ki mon'n fer. Sa koleksyon, it's like a reminder ki mannyer, ki mon ti pe fer avan, apre ki mon pou fer apre, e kote mon pe ale. So la mon'n fer zis en lannen lekol, mon pe hope mon kapab ganny en sponsorship pour mon kontinyen lekol. Napa espesyalman en tenm pour sa koleksyon, sa ki mon anvi dimoun i war i ki tou dimoun, like, diferan kalite lekor ki ou annan, diferan kouler, tou dimoun i kapab zoli dan sa lenz ki ou pe fer. Akoz sa lenz i ganny fer pour ou. Definitivman, I'm gonna have a fashion brand at some point. Me mon pa konnen ki mon plan an se moman. I'm just kind of going with where the waves take me, where the current takes me. Ti osi annan koleksyon Christine Reginald, mark Commode. Christine i deza dan lanmod, me i fer premye fwa ki i partisip dan Seychelles Fashion Week. Pour son koleksyon, ki ti annan sis lenz pour bann dimoun en pe gro, bann model in parade dan bann rob blan, ki pour Christine i reprezant lanmour e konpasyon ki i annan pour bann plus size. In osi marye bann akseswar a fler avek sa bann lenz. En lot stilis Seselwa ki ti partisipe i Emily Waro. Pour li, bann model in parade dan lenz nwanr avek zonn ki Emily dir i reprezant lalimyer ler en dimoun i dan difikilte. Emily in partisip avek 10 lenz. Apre sa, bann model ti parade dan detrwa lenz bann stilis enternasyonal. Sa i parey pour Romeo Paul, stilis sorti Qatar, Dwi avek Nigel, stilis Lendonezi avek Sesel, parmi lezot. Londiwe Ndlovu i parmi bann stilis enternasyonal ki'n vin partisip dan sa lasemenn lanmod. Son mark i apel Azion Couture. It basically deals with women's wear, your traditional wear, but mostly for the brides and your red carpet dresses. That's what I'm based on. I cater for petite kind of women. I cater for curvaceous. So you name it. And the kind of fabrics that I use mostly is the sheer fabrics. I love sheer stuff. I love glitz and glam. I also love tulle. Tulle is the most favorite part of the fabric that I normally use. I love using beadwork a lot, but it will depend on which side of it, because when it comes to African side or African part of the garment, it will be pearls. You can expect your pearl beadwork, but when it's a wedding gown, it's something else. It's the sparkles. Sa lannen, senkyenm edisyon Seychelles Fashion Week pou fer lo Mahé, Praslin, La Digue e Sainte Anne. Fondater Seychelles Fashion Week, Terry Carola, i koz lo bann nouvo eleman pour sa lasemenn lanmod e ki mannyer i pou servi sa 50 000 roupi ki in gannyen avek SEPAL. Nou pe travay avek bann profesyonnel enternasyonal, parey ou trouve nou annan nou makeup brand, nou annan nou hair brand, apre nou annan bann koreografer ki'n vini ki pe put the show together as artistic director. I annan bann designers ki'n repet zot lekor, i annan designers nouvo ki'n vini. So, sa kantite ki'n vini nou kapab partaz lo tou le kat zil, fer sir tou bann dimoun i ganny en bon show, enkli nou bann designer lokal. Sa larzan i ed nou kouver kantite nou bann lozistik pour al Praslin, La Digue, akomodasyon, reste, eberzman pour tou model, enkli bann designers, i kout en pe larzan. So nou bezwen rod sa sponsorship pour nou kapab kouver en pe sa bann depans. I osi enkli pour pey bann model tou? Wi, i enkli pour pey bann model osi tou. Kot lansman senkyenm edisyon Seychelles Fashion Week, ti annan 27 model ki'n parade dan diferan lenz e 60 pe ekspekte partisip dan bann lezot show ki pou fer. Nou retourn lo sa dife ki pe pran lo landfill depi apremidi. Minis Devika Vidot, Minis Billy Rangasamy e Sef DRDM Robert Nista i laba kot landfill pour vwar en pe sitiasyon. Portparol Servis Tenny Dife Sovtaz Jones Madeleine i dir ki bann ki pe tenny sa dife pe ganny difikilte avek lekipman ki pe afekte zot travay. LWMA, kot zot ti donn nou en kontrandi pour dir ki zot ti pou kapab met sa dife pli tar dan milye lannwit, dan ver minwi koumsa. Me i paret ki dife in repran. Si ou regarde, dife i vreman, vreman, vreman la, dife i vreman so. E bann dimoun ki pe tenny dife, zot pe esey zot mye pour kapab met sa dife anba kontrol. E la zot in anmenn en lesel pour zot kapab monte, pour kapab tenny sa dife. E parey nou war, i en pe kler, i en pe kler akoz SEPEC in donn lalimyer e ki annan en zenerater osi pour sa bann ti pouvwar ki zot pe fer. La nou isi, sa Akoz si nou Kontinyen travay pour kas net. So, avek serten, nou bezwen arete poze, sanze. Se sa ki fer ki nou war dife i al pli vit ki nou, i annan plis saler, e anmenmtan nou annan LWMA ki pe anmenn, ki pe asiste pour anmenn coral fill anler pour kapab sey kouver anler lo la. Depi 2 er, nou bann staff pe travay kontinyelman, san arete. So, i annan sa lafatig e sa ou respekte. E la ki mannyer zot pe mobiliz bann zonm la? Nou kapab fer sistenm rotasyon avek, letan ki nou kapab fer pozman, shifting, travay la isi menm, e sa i a ed en pe pour nou kapab minimiz lafors, kouraz ki nou pe depanse la dan sa lensidan. Letan ou get dife, efe ki pou brile ziska zot en pe enkyet, ki mannyer ou pe assess dife li menm, laflanm? Sa divan pa pe ede, akoz divan i en pti pe for, e i pe fer ki, vi ki nou pa kapab mont anler lo la, pa enkyet ki mannyer, me selman nou pe esey nou mye posib pour nou kapab tenir kont, anpes li al pli lwen ki sa. Kanmenm i pa fasil, nou bezwen esey nou mye posib. Parey zot in kapab vwar, sa ti nou zournalis Marie-Andrée Asba ki kot landfill e ki'n anmenn nou bann dernyen devlopman laba. E parmi bann dimoun ki laba, se bann zofisye DRDM ki pe osi kordin travay. Responsab DRDM in osi fer serten lanons pour rezyon Providence. Nou rol se kordin bann diferan antite dan pei pour ede met sa dife anba kontrol, etenn li finalman. Parey ou war, kapasite fire brigade i anba stres, e nou pe rod lasistans avek bann lezot antite prive. Par egzanp, i annan Vitae Construction ki'n pare pour met a dispozisyon zot dredger ki pou fer, pour met li anba kontrol. Letan ou dir dredger pour ponp delo, i pe deza fer sa travay la? Nou ekspekte dan 2, 3 minit i pou'n pare. E pour gete si nou kapab ganny remorke osi pour vin ede pour zet delo lo dife. Okenn mesaz pour manm piblik a sa moman la, menm aswar, petet pour demen bomaten? Wi, nou'n pran desizyon pour demann bann lekol depi Providence ziska, si zot ti kapab enform zot bann etidyan pour pa raport travay demen, akoz letan nou pe met dife anba kontrol, pou annan en kantite lafimen ki pou reste dan ler, e sa i kapab afekte bann zanfan ki vin lekol e bann dimoun sirtou ki annan bann problenm respiratwar, ensidswit. Dezyenmman, nou pe met en restriksyon pour piblik lo Industrial Estate Authority dan rezyon Providence, pour zot osi pa ganny sort of ganny afekte par lafimen. Akoz pou annan bokou lafimen. Nou ekspekte, e firamezir ki sitiasyon devlope, nou a les zot enformen ki nouvo devlopman. Par kont, bann endividi lo Providence ki annan biznes e ki annan nesesite pour vin kot zot biznes, nou pou les zot antre. Me piblik an zeneral, nou pou anpes zot antre. Savedir sa ou pe dir nou ki travay i kontinyen pandan lannwit, tou dimoun pou la pour monitor dife e osi kontinyen travay pour met li anba kontrol. Met li anba kontrol. E dimoun pe osi ganny demande pour pa vin Providence demen akoz sa dife. Sa desizyon in pran par Lotorite Zone Endistriyel ansanm avek son bann partener konsernen. Mon demann leskiz pour sa problenm teknik, e nou pou termin nou bilten la pour aswar. E mon demann ou pour reste pour swiv Nouvel Spor avek Vitana dan en pti moman. Bonswar.